Lih. Gue heran, Lih. Gua yang heran sama lu. Lu heran sama gua. Kok lu tahu? Ya, lu bisa tahu, gua orang denger. Lu tahu lu. Aduh, gua seminggu ada nih. Nggak ketemu-temu dia nih. Minggu. Ketemu siapa? Lah gua udah tua, kuburan pikirin, jangan bilang gua. Tempo hari doang dia udah pernah ke rumah itu kali-kalinya. Lihat. Siapa? Siapa? Ada. Ini siapa? Ya, banyak sih gue ajak makan bakso. Udah, nggak lupa. Makan. Makan di pajak. Boleh itu di torang. Bini gua, kan bini gua mah kagak dulu, udah kagak. Lah emang sama yang nanyain? Gua ngomongin bini lu. Lu aja yang gua utang. Lah gua.